15 мш раԥхьа амш цәгьа иахҟьаны Аҟәа амшын аԥшаҳәа иқәнажьыз агәамсам ақәгара уажәгьы иаҿуп. Аҽны иқәганы ианалгалак, ауха иаҭах ақыдқәеи аҵлақәа рымахәқәеи рыбӷьқәеи аҟәара иқәнажьуеит. Аԥхьатәи амшқәа рзы аҵлақәа шеибгаз иаанагон. Азныктәи аан ауаҩышәара, ахаҳә-мҿыҳә, аҵла дуқәа, атрактор иазышьҭнымхо зныкала убас иҟаз аҵла дуқәагьы аанагеит, амаҭәқәагьы хтәыланы. Ааи, ауаа ирбеит, саргьы избеит абра. Ианаадрыцқьа ашьҭахь атехника, ани-ари иҳалшоз зны иҳаблит, иаҳрыцқьеит ҳа ҳтәала, нас иааит ахҳәаагала, атехникала идрыцқьеит, ҩымш рашьҭахь еиҭа абас иҟалеит. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы аус зуа Жанна Мықәба илҳәоит сынтәа амҿы дшашьҭамло, араҟа еизылгаз шлызхо. Абра сгәылацәагьы ирасҳәеит, даргьы ирбеит, зегь амҿы ргеит сынтәа, анцәа иџьшьахаратәы аӡәы ҳиҳәо иҟам амҿы, маҷхом абарҭ еизганы иҟақәагьы сара соуп иҟазҵа, уажә инаганы исырҭоит аҩны. Жанна Мықәба амш цәгьа ашьҭахь агәынамӡара аазырԥшыз аԥсшьацәагьы иреилдыркааит ари аԥсабаратә цәырҵра Аԥсны мацара акәым иахьыҟалаз, адунеи егьырҭ аҭыԥқәагьы шамҽханакыз, убри азы агәамҵра ҟамҵакәа, сасгьы ԥшәымагьы еицхрааны идрыцқьар шакәу. Шәа шәҿы ҳауа бзиоуп рҳәеит, шәприрода, ауаа шәыбзиоуп рҳәеит, аӡы анаҳҳәалак аҩы ҳарҭоит рҳәеит, убас шәаҳгәаԥхоит, уажәшьҭа арахь ҳаалоит рҳәеит. Амнахь шәахьцоз аасҭа абрахь изба, уахь, абри асервис бзиоуп, аха ауаа бзиаӡам рҳәеит. Абрахь ауаагьы бзиоуп, Аԥсныгьы бзиоуп, зегь рыла ҳабзиоуп, абрахь шәаала. Амшын еиҳарак агәам ахьықәнажьуа иреиуоуп Маиак аԥшаҳәа. Араҟа абас иҟан аӡхыҵра анаҩс мышқәак рышьҭахь. Ари аҭыԥ аҿы Аҟәа акоммуналтә усбарҭақәа рнаҩсангьы амшын аԥшаҳәа актәи амшқәа рзы идрыцқьон аҭыԥан инхо. Урҭ иазгәарҭон ақалақь аусбарҭақәа рыдагьы дара ишыруалу аԥшаҳәа рыцқьара. Акоммуналтә усбарҭақәа амшын аԥшаҳәа мацара арыцқьара иалагар, ақалақь аанхоит. Дара ргәы иаланы ирҳәоит, џьоукы-џьоукы џьара гәамк кажьны ирбар, иҭыхны асоциалтә ҳақәа рҿы ишҭарҵо, ақалақь ҟьашьуп ҳәа. Дара мап ацәыркӡом дарбанзаалакгьы ацхыраара рыдигалар. Зынӡа ақалақь аҟаноуп иахьаҳрыцқьо аԥхьа. Уа анаҳрыцқьалак ашьҭахь, абас ҳаиасуеит хәыҷ-хәыҷы иахьынӡа хәҭоу. Аха ҳахьалгалак, нас обратно ҿыц иаанагоит, убри вот мызкы аҩныҵҟала убри ауп ҳазҿу. Иаҳрыцқьеит, иахьа ҳалгеит, уаҵәы ҳаннеилак, убри аҵкыс еицәаны обратно иқәнажьуеит. Вот иахьа абра ҳалгоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, сыздырам. Ҳалгоит иахьа, аха уаҵәы иҟало седру. Уи аԥсабара шаало сыздырам. Убас Урыстәылантәи ԥсшьара иааз гәыԥҩык ауаа ҳшәыцхраарц ҳҭахуп ҳәа ақалақь аусбарҭақәа рахь ианыдҵаала, гәахәарыла ирыдыркылеит. Аҟәа инхо Альберт Шукуев исасцәа Сибрантәи иааит, дара амш цәгьа ашьҭахь иаҿуп амшын аԥшаҳәа рыцқьара. Аҟәа ақалақь ахԥатәи аҩнусбарҭа дара аус зларуша маругақәа рырҭеит, аҟәара ахьыдрыцқьаша ддырбеит. Мы члены Ассоциации христиан веры евангельской. К нам приехали сейчас гости из Сибири, Красноярска. Нам выделили вот здесь фронт работы, где мы сможем быть полезны, максимально полезны. И выделили нам перчатки, мусорные пакеты, и мы вышли и убирали. Это делалось абсолютно безвозмездно и с большой радостью и любовью к народу Абхазии. Ирина Шестерниова лыԥшәмеи лареи Красноиарсктәқәоуп. Иҟоу аҭагылазаашьа анырба, аволонтиорцәа ирыцлеит дара бзиа ирбо акурорт аҿы ацқьара иацхраарц азы. Увидела, что нуждается уборки набережная, пляж. И решила принять в этом участие, помочь своими руками. Для того, чтобы в Абхазии было чисто, красиво, уютно. Аволонтиорцәа даҽа хәымш еилдыргалоит Аҟәа амшын аҟәара. Амшын иахьагьы иаанагоит агәамсам. Акоммуналтә усбарҭақәа рус аԥшаҳәаҿы макьана инҵәаӡом. Мадина Бганба, Алықьса Агәхаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура.